Kardom karbenglong pinya video kelalo non ke bangji jonel festival hud hini alamajan kirlis yang ring do amen ke lahai genlo artu lapen alar totang te pinige lahaya klik mate full detail review langik sina totang te video le start iglona artu labang so alamar jan long komasi ke chapar jan niglo mate komasi a director lo mate komasi a producer lo totang te full detail amen hai langik sinang labang so alamar jan long history script lapen direction abang fugelalo bhaiti ingti labang so alamajon long producer abang fugelalo roton terang lapen labang so alamajon long DOP lapen editing abang fugelalo Bhaskar Jyoti Doloi labang so alamajon long chapajan abang fuben abang pitomen ke lai khenlo Bijoy Lekthe lapen Kiran Ingtipi alang le tumsi labang so alamajon long ke chapajan abang fuben abang philo alar labang so alamajon long chapajan abang fuben abang pitomen ke lai khenlo nongnang pete thang nai actor Bipul Terang Rishi Sharma lapen Whitney Betare labang so alamajon long chai artist tun ke amen ke lai khenlo Wihan lapen Viras lapen Dothulang chai artist tum Asadha lapen Alhina Nalding Burua lapen labang so alamajon long DOP lapen editing abang phutung ke lai khenlo Baburam Ronghang Jirsong Terang lapen Longkiri Rongphar la hini alamajan mate film sitame langmi ik pigi la sinang letum langdon iktha nalatum handshake channel official fan subscribe lang ta subscribing non lapen like taping non lapen comment mang te negri pinya video kelan sikang tonlo kur bang thu de ho